Okurugiirira aha mwebembezi w'eihanga, amakuru nigooreka ku bankazirwanaho abarikweshumba omu mitwaro ena, gavumenti ekabatebeekanisiza akasiimo akarikuhika biriyoni 218 ngu kwonka abandi zikababurira. Mu mwaka gwa 2008, Pulezidenti yayita abakulembeze e Kyankwanzi. There were like 800 of them. Bali abakulembeze nga lunaana. I said, Era yabagamba. We are going to give akasiimo a, a, a thank you. Nabategeeza nti tulinayo akatonotono ke twagala okuwaayo akabasiima ke bayita akasiimo. Of 5 million shillings per person who, who, who was a leader. Era akasiimo ako n'abagamba nti kajja kuba ka miliyoni ttaano buli muntu eyali omukulembeze mu kiseera ky'olutalo. The one who gave us ekisaka, the bush where to hide. Oba olyawo eyatuwa ekisaka we twekwekanga. The one who was on the, on the committees, the secret committees and the ones of uh, later which were elected of, of, of Kasozi. Oba abalala abaali ku bukiiko obw'enjawulo. Obw'ekyama ate n'obukiiko obulonde obwajja luvannyuma. Ezindi nshonga ezaagambwaho harimu eibura ry'amaizi, enguuto nungi n'okurwanirira amataka. Byonna ebyogerwa Ffe ne Kabula tulabika tetwabikola ki? Yogera siwulira bulungi. Ebyogerwa kaakati ffe ne Kabula tulabika tetwabifuna. Nze ndi chairman LC1 ow'e Kaaliro wano naye siweereddwa mukisa kulabika nti nkuwa ripooti yange ebaddemu ebyo byonna mbirina mu buwandiike. Sirina na ntambula, sirina kyendi naye nga nali omu ku abo abaatandikira ddala mu ntandikwa yonna era mbadde ngenda gikunyonyola nze sizifunanga. Ahabw'entunguuka z'ebyanga, aba baayebaza Purezidenti ahabwa sente z'emyoga na PDM. Policing model. I have no doubt that if well implemented, we will completely fight the vice of theft in communities that has been discouraging our people from undertaking income generating projects in their homesteads due to fear of losing their investments. Beitu aba baashabwa okwenegyeza eby'okwerinda, okurwanisa abainazi n'embura kihana. Gashakwa Sunday K. William.